Nali icukama, abanye bathi ngama-chips, ii-tonsils, ii-ulcers, oosisi abafuna ubeka isitovu ko-6. Uma ngabe uneenyawo ezidumbayo ezifuvumalayo, dibanisa le nto nomanyazini, uyigximfe uyidibanise, uthathe ibleyidi uqaphule apha phezu kweenyawo, ubeke le nto. Iyabufunxa amanzi asezinyaweni or iyakufunxa ukufufumala kweenyawo, zibuye iinyawo zakho zibe rayithi. Also ikhamanga, if uhlala endaweni or ungasekhamangeni, yikha ikhamanga ulixhonxe ngefolokho okanye ngemela, ufake i-rough salt apha kulo, ubeke iinyawo zakho. Nalo ligudi kakhulu ekufunxeni iinyawo ezidumbileyo. Enkosi. Icukama, ii-tonsils, ii-ulcers, kuninzi ke le nto ekuncedayo. Enkosi. Izilonda ezisemqaleni also nezilonda ezingaphakathi.